Alright, shalom. This is the brother Takwara from GMS Suriname, coming back with another lesson through the spirit and power of Hawu, Bahashem Yahushai, Bahashem Rakakwadash Shalamat, which means all praises to our Father Yahweh, in the name of His only begotten Son Yahushai, in the name of the Holy Spirit of Truth, and that is always double honors to my elders and apostles of Great Millstone that do rule well and that taught me this truth, men that are worthy of their double honors. Peace and salutations to the hopeful elect, the house of David, the Bayat Dawuda, you brethren that are laboring and pushing this word in truth and sincerely throughout the four corners of the earth. Kan so, I want to do a lesson, you know, concerning First Timothy chapter 2 and 4, you know, who will have all men to be saved, you know, because you got bug outs thinking that, yeah, you know, everybody could be saved, you know, Edomites can be saved, you know, so-called Japanese can be saved, you know, and all kinds of madness, you know, but that is not according to the scriptures, you know. So that is what I want to break down, you know, show my people that this all men is talking about Israelites, you know, because we are scattered among these heathen nations, you know, and you're going to have Israelites that are going to look like these other nations, you know, these heathen nations, you know, confusion of faces, like it says in Daniel chapter 9 and 7, you know. So without further ado, Lord willing, this is edifying to the hopeful elect, you know, a de wan ratasa. So without further ado, I'm gonna change the language and talk to the people in the Suriname language so that they can understand what I'm saying. So brada nanga sisa, mi na a brada Takwara fu GMS Suriname. Èn mi kon baka nanga a wani nanga a krakti nanga a spirit fu a moro hei wan, a wan san wi e kari Gado, en tru nen na Yahweh in het Hebreeuws, ini a nen fu en zoon, a wan san wi e kari Yesus, en tru nen na Yahushai in het Hebreeuws. Kon baka fu kon meki wan video, yu sabi toch, fu kon bow a geloof op fu den wan san e bribi ini a tru, yu sabi toch, ini den tru nen fu a moro hei wan nanga en boi. Yu sabi toch, èn tide mi wani meki wan video omtrent a buku fu 1 Timotheus hoofdstuk 2 vers 4. Yu sabi toch, èn a skrifi dya taki ala libisma man seif. Yu follow? Ma un mus ferstan tu taki ala sma, yu sabi toch, a skrifi dya taki ala sma kan seif, ma un mus sabi tu taki a ala sma no e taki abra ala sma fu a heri grontapu. Dus met andere woorden, ala volk tapu a grontapu. Nee, a e taki abra den Israëlieten. Yu sabi toch, èn wan reden de sanede meki a skrifi ala sma, omdat den Israëlieten un panya tapu a heri grontapu. Yu sabi toch, a no ala den Israëlieten, a no ala den Hebreeuwse Israëlieten o geri zogenaamde nengre of ingi. Yu sabi toch, a no ala den Hebreeuwse Israëlieten o gersi nengre of ingi. Nee. Yu sabi toch, want yu abi Hebreeuwse Israëlieten san o geri zogenaamde witman. Yu abi Hebreeuwse Israëlieten san o geri zogenaamde Sneisi, zogenaamde Kuli, zogenaamde Yampanesi, zogenaamde Afrikaner, ma na Hebreeuwse Israëlieten. Yu sabi toch, omdat un panya tapu a heri grontapu èn unu srefi tu un go moksi moksi. Yu sabi toch, èn ala den sani na den vloeken fu a moro hei wan taki un e gersi den tra volken. Yu sabi toch, ala den sani na vloeken fu a moro hei wan. Yu si, want a skrifi ini a buku fu Deuteronomium hoofdstuk 28 vers 64 taki a moro hei wan bo panya un tapu a heri grontapu. Yu sabi toch, èn taki un bo moksi nanga den tra volken, den heidenen, un bo moksi nanga den heidenen. Èn dati meki tide dei unu Hebreeuwse Israëlieten, den zogenaamde nengre nanga den ingi, dati meki tide dei un e gersi den tra volk. Yu sabi toch, un e gersi den heidenen. Yu si? Dus dati meki te unu de tapu a strati, altijd un e aksi yu, san na yu p'pa. Yu sabi toch, efu yu p'pa na wan nengre of wan ingi, dan yu na wan Hebreeuwse Israëliet. Ma efu yu p'pa, yu sabi toch, sanede meki un e aksi yu p'pa, omdat je bent wat je vader is. Yu sabi toch, yu na san yu p'pa de. Yu sabi toch, te un o aksi efu yu, san na yu p'pa, èn yu taigi unu fan taki ya, yu p'pa na Kuli of yu p'pa na Sneisi, dan ben je een heiden. Yu sabi toch, dan ben je een heiden. Yu si? Dus disi na buku fu 1 Timotheus hoofdstuk 2 vers, mi o bigin na 3. Yu sabi toch, fu kan, mi o break en down gi unu fu kan ferstan taki a no ala libisma tapu grontapu o man seif. Yu sabi toch, niet iedereen op de aarde gaat gered kunnen worden. Yu sabi toch, yu mus de wan nengre of wan ingi. Yu si, fu yu p'pa sei, yu mus de wan nengre of wan ingi. Yu sabi toch, zo niet, dan ben je een heiden. Dati na san a Bijbel e taki. Yu follow? Disi na buku fu 1 Timotheus hoofdstuk 2 vers, mi o bigin na 3. The book of 1 Timothy chapter 2, I'm gonna start at verse 3. And it reads, "For this is good and acceptable in the sight of the Most High, our Savior." Verse 4, "Who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. You see, who will have all men to be saved, and that is a stumbling block to bugouts, man, you know, to simple ass niggas, you know, and to you so-called Christians, man, you know, you wacky tacky ass Christians. That is a stumbling block, man, you know. Yu sabi toch, omdat na wan lo sma e aka na a tekst dya. Yu sabi toch, omeni sma e denki taki ya is iedereen. Yu sabi toch, ala sma tapu grontapu. Yu sabi toch, ala libisma fu tapu grontapu kan bekeer. Ala libisma tapu grontapu kan dini Gado. Ala libisma tapu grontapu kan save, kan gered worden. Maar dat is niet waar. Yu sabi toch? Wan reden de sanede meki dati, wan reden de sanede meki disi skrifi. Yu sabi toch? Wan reden de sanede meki a skrifi ala libisma. Ini a buku fu 1 Timotheus hoofdstuk 2 vers 4. Wan reden de sanede meki a skrifi ala sma. Yu sabi toch? Omdat den Hebreeuwse, leki fa mi taki en, den Hebreeuwse Israëlieten, un panya tapu a heri grontapu èn un moksi moksi nanga den tra volk. Yu sabi toch, want volgens a Bijbel na den Hebreeuwse Israëlieten wawan kan save. You Israelites, only Israel can be saved. You so-called Negroes, Latinos and Native American Indians, only you can be saved of could be saved. Alright? Yu sabi toch, soso den Hebreeuwse Israëlieten, den wan kan save. Yu sabi toch, a moro heiwan lobi den wan, a moro heiwan kisi gi den wan. Èn na den wan o man save. Yu follow? Mi o bewijs unu direct. Disi na buku fu Romeinen, hoofdstuk 10, bigin na 1, want na 1 a punt de. Yu sabi toch. The book of Romans chapter 10 and 1. Brethren, èn disi na Paulus, apostel Paul e taki dya. Yu sabi toch? Apostel Paulus e taki dya. Yu follow? A buku fu Romeinen hoofdstuk 10 vers 1. Fu bewijs unu fan taki na soso den Hebreeuwse Israëlieten o man save. Na den wan o man save. Yu sabi toch, hun alleen gaan gered kunnen worden. Yu sabi toch, de Hebreeuwse Israëlieten, san na den zogenaamde nengre buskondre nanga den ingi. Yu sabi toch? Brethren, my heart's desire and prayer to God the Most High, Yahweh, for Israel is that they might be saved. Yu follow? Dya na apostel Paulus, yu sabi toch, a man taki taki a man e verlang. Yu sabi toch, a man e verlang èn a man e begi gi a volk fu Israel, den zogenaamde nengre buskondre nanga den ingi. Èn a man e verlang taki na den kan save. Yu sabi toch? Èn efu ala libisma tapu grontapu ben man save, sanede meki a man taki Israel wan? Yu si, noso a man ben mus taki all men. Yu si, ma a man taki nee, voor Israël. De Israëlieten, de Hebreeuwse Israëlieten. De zogenaamde nengre buskondre nanga den ingi. Want na unu wawan man save. Yu sabi toch, unu wawan man bekeer, want na unu wawan kisi den wetten. Yu sabi toch? Unu wawan kisi den wetten fu a moro heiwan, via a profeet Moses. Yu si, unu wawan, no wan tra volk. Yu follow? Brethren, my heart's desire. Yu si, a man e verlang, dus apostel Paul, a man e verlang and prayer to God the Most High Yahweh for Israel is, a man e verlang plus a man e begi. Yu si, a man e begi, a man e begi a moro heiwan, a wan san wi e kari Gado, en tru nen na Yahweh in het Hebreeuws. A man e begi a moro heiwan gi a volk fu Israel, a no gi ala sma. Yu si? So yu si taki a Bijbel is niet voor iedereen. Yu sabi toch, na gi a volk fu Israel, de zogenaamde nengre buskondre nanga den ingi. Èn na den wan o man save, niet iedereen, not all men. Yu sabi toch? Not literally all people on the planet Earth, but the chosen nation of the Heavenly Father, Yahweh. You know? And that is the nation of Israel. Yu sabi toch? A volk fu Israel wan kan save. No wan tra volk moro. Den Sneisi no man save. Den zogenaamde witman no man, vooral den zogenaamde witman. Den man dati, ala den heidenen o go ini slavernij. Dati na san a Bijbel e taki. Yu sabi toch? Mi o bewijs unu sanede meki a skrifi ini a buku fu 1 Timotheus hoofdstuk 2 vers 4 fan taki na ala sma. Mi o bewijs unu omdat un moksi. Yu sabi toch? Un moksi nanga den heidenen. Yu sabi toch, disi na buku fu Hosea hoofdstuk 8, vers 8. The book of Hosea chapter 8, verse 8. And it reads, Israel is swallowed up. Now shall they be among the Gentiles as a vessel wherein is no pleasure. Yu si? Dus a skrifi dya fan taki Israel so a kon sweri. Yu sabi toch? Èn now den mindri den Gentiles, èn den Gentiles na heidenen, non-Israelites. Yu sabi toch, den Gentiles na den niet-Israëlieten, den heidenen. Yu sabi toch, met name den kuli, De zogenaamde kuli, de zogenaamde Sneisi, de zogenaamde Yampanesi, de zogenaamde Afrikaner. Kari kon, kari kon. Yu sabi toch. Èn tide dei yu e si taki na unu Hebreeuwse Israëlieten, de zogenaamde nengre buskondre nanga den ingi. Unu e libi mindri ala den heidenen volken. Yu sabi toch. Èn un gersi den heidenen. Yu sabi toch, sanede, omdat un go moksi moksi, want efu wan nengre man meki wan pikin nanga wan puur Sneisi vrouw. Yu sabi toch, a pikin dati kan kon, a kan kon leki a o gersi a Sneisi. Yu sabi toch, dus met andere woorden, a o kon so dogla dogla. Yu e volg? Ma na wan Hebreeuwse Israëliet, omdat en p'pa, yu sabi toch, en p'pa na wan nengre, èn dati meki en o de wan Hebreeuwse Israëliet. Yu si? Èn kon un taki a boi, yu sabi toch, kon un taki a man kisi wan boi nanga a Sneisi vrouw. Kon un taki dan a boi dati go meki wan pikin nanga wan Sneisi vrouw, a pikin dati o kon full Sneisi, want en p'pa abi half Sneisi brudu ini en. Yu si, dus a pikin dati o kon wan lala, o gersi wan lala Sneisi. Ma na wan Hebreeuwse Israëliet, want efu yu go na en p'pa, en opa, en opa na wan nengre, yu si, èn dati meki en o de wan Hebreeuwse Israëliet. Èn na zodoende meki unu e gersi den tra volken, omdat un go moksi moksi. Yu sabi toch. Èn ala den sani na den vloeken fu a moro hei wan. Want na wan vloek efu wan Hebreeuwse Israëliet gersi wan zogenaamde wetiman. Na wan vloek efu wan Hebreeuwse Israëliet gersi wan zogenaamde Sneisi. Na wan vloek dape. Yu sabi toch, yu na wan nengre, ma yu e gersi wan Sneisi. Of yu na wan ingi, ma yu e gersi wan wetiman. Nee, ala den sani na den vloeken fu a moro hei wan. Na den vloeken fu a moro hei wan de na unu tapu, unu den Hebreeuwse Israëlieten, den zogenaamde nengre buskondre nanga den ingi. Ala den sani na den vloeken. Yu sabi toch? Èn dati meki a skrifi ala sma. Yu si? Omdat unu den Hebreeuwse Israëlieten, wi e gersi ala sma. Precies so. Fu taki en so. Yu sabi toch? Want yu abi Hebreeuwse Israëlieten san o gersi Sneisi. Yu abi Hebreeuwse Israëlieten san o gersi wetiman. Yu abi Hebreeuwse Israëlieten san o gersi kuli. Ma na Hebreeuwse Israëlieten. Yu sabi toch? Kon mi leisi a vloek even. The book of Deuteronomy chapter 28 and Salakia. Deuteronomy chapter 28, 64. Yu sabi toch, disi na boek of Deuteronomium, hoofdstuk 28, vers 64. And it reads, "And the Lord Yahweh shall scatter thee among all people." Yu si, dus a skrifi dya fan taki a moro hei wan. A wan san wi e kari Gado, en tru nen na Yahweh in het Hebreeuws. O panya unu, mindri ala den people, mindri ala den tra volken. Mindri ala den tra heidense volken. Yu si? From the one end of the earth even unto the other. Yu si, fu wan einde fu a grontapu kon miti a tra einde fu a grontapu. Yu si, dus met andere woorden, un panya tapu a heri grontapu. Yu si? Èn sanede meki unu gersi den tra naties, den heidense volken, omdat na wan vloek fu a moro hei wan. Yu sabi toch, taki a moro hei wan o panya unu mindri den tra volken dati. Yu sabi toch, èn unu srefi un go moksi moksi, un go meki pikin nanga den heidense vrouw nanga ala den wan tin. Yu sabi toch, zodoende un kon gersi den. Yu si? Ma unu na Hebreeuwse Israëlieten. Want je bent wat je vader is. Efu yu p'pa na wan zogenaamde nengre of wan ingi, ben je een Hebreeuwse Israëliet. Yu sabi toch? Want na dati na san a Bijbel e taki. And the Lord Yahweh shall scatter thee among all people from the one end of the earth even unto the other, and there thou shalt serve other gods, which neither thou nor thy fathers have known, even wood and stone. Yu si, èn un bigin dini tra gado, want tide dei wi e dini weti Yesus, èn unu voorouders no ben sabi weti Yesus. Yu sabi toch, dan yu sa skrifi dya fan taki, èn pe unu o de, pe a moro hei wan o panya unu go, wi o dini tra gado, èn tide dei wi e dini tra gado, wi e dini weti Yesus. Yu sabi toch, nanga ala tra rommel. Yu e follow? Mi o close down this one, Lord willing. The book of First Esdras chapter 8 and 70. Kan. Tapu nanga disi, disi na boek of 1 Esdras hoofdstuk 8 vers 70, èn mi o bewijs unu dya. Yu sabi toch, taki un go moksi, unu den Hebreeuwse Israëlieten, un go moksi nanga den tra volken, meki tide dei wi e gersi den. Ma unu na Hebreeuwse Israëlieten. Yu si? 1 Esdras hoofdstuk 8 vers 70. The book of First Esdras chapter 8 and 70. And it reads, "For both they and their sons have married with their daughters, and the holy seed is mixed with the strange people of the land." Yu si? Dus unu, Yu sabi toch, a skrifi dya fa taki den mannengre, den Hebreeuwse Israëlieten, den mannengre, den man go moksi nanga den heidense vrouw. Den vrouw owktu fu unu natie, den Hebreeuwse Israëlieten vrouwen. Den srefi go moksi nanga, dus den go moksi. Yu sabi toch, met andere woorden, den go meki pikin nanga den heidense volken. Yu si, èn a sani dati no mag. Yu sabi toch. Wan nengre of wan ingi no mag de nanga wan kuli of wan sneisi. A sani dati no mag volgens a moro hei wan. Yu sabi toch, eigenlijk na den, un no mag, fu taki en so, un no mag meki pikin nanga den heidenen. Yu si? For both they and their sons have married. Married wani taki seks hebben. Yu sabi toch, trouwen. For both they and their sons have married. Salakia. For both they and their sons have married with their daughters and the holy seed, dati na a volk fu Israël, unu abi a heilig zaad. Yu sabi toch, want a skrifi ini a buku fu Deuteronomium hoofdstuk 7 vers 6 fa taki unu na wan heilig volk gi a moro hei wan, den zogenaamde nengre buskondre nanga den ingi, den Hebreeuwse Israëlieten. Unu na wan heilig volk. Yu si? For both they and their sons have married with their daughters, and the holy seed, a heilig zaad, is mixed. Dus a heilige zaad, yu sabi toch, fu den Hebreeuwse Israëlieten, a go moksi. Dus den mannengre, want na unu abi a zaad. Un go moksi nanga den heidense vrouwen. Èn un go meki pikin. Èn zodoende meki den pikin fu unu e gersi den heidenen. Meki tide dei yu abi confusion of faces. Yu sabi toch, verwarring van gezichten. Meki tide dei yu abi verwarring van gezichten. Dan leki fa mi taki en, yu abi Hebreeuwse Israëlieten san e gersi sneisi. Yu abi Hebreeuwse Israëlieten san e gersi wetiman nanga ala den wanti. Ma na Hebreeuwse Israëlieten. Yu si? And the holy seed is mixed. Yu si, a moksi with the strange people, the strange people or you heathens. Yu sabi toch, you Gentiles, na den zogenaamde sneisi, wetiman, kuli, karkon. Yu sabi toch, dati na den strange people. Yu sabi toch? And the holy seed is mixed with the, Salakia. And the holy seed is mixed with the strange people of the land. Yu e follow? Dus winsi ala sei pe a moro hei wan panya unu go. Yu sabi toch, panya unu tapu a heri grontapu. Yu si, èn un de mindri, un e libi mindri den heidenen. Yu e follow? Èn dan unu srefi go moksi nanga den heidenen, un kon meki pikin nanga den heidenen, meki unu pikin e gersi den heidenen. Yu si, ma na Hebreeuwse Israëlieten. And from the beginning of this matter, the rulers and the great men have been partakers of this iniquity. Yu si, want na wickedness. Yu sabi toch, efu unu leki mannengre, yu sabi toch, nengre, buskondre of ingi, go meki pikin nanga wan kuli vrouw of wan sneisi vrouw. Dati na is niet goed. Yu sabi toch, a no mag ini a ai fu a moro hei wan, a no mag. Want a moro hei wan taki un no mag moksi nanga den heidenen. Yu si? Dyompo baka ini a buku fu 1 Timotheus hoofdstuk 2 vers 4. Yu sabi toch? Moet start at 3. Back in the book of 1 Timothy 2 and 3. For this is good and acceptable in the sight of Yahweh our Savior, who will have all men to be saved. Now, you know that all men is talking about Israelites. Yu sabi toch? Because only Israel can be saved. You know, and I just showed you, I just proved that in the book of Romans chapter 10 and 1. Yu sabi toch? Mi bewijs unu volgens a Bijbel ini a buku fu Romeinen hoofdstuk 10 vers 1, taki na den Israël, den Hebreeuwse Israëlieten wan kan save. Èn san ede a reden, san ede meki ala sma skrifi dya ini a buku fu 1 Timotheus hoofdstuk 2 vers 4. A reden meki san ede dya skrifi ala sma, na omdat unu den Hebreeuwse Israëlieten, un go moksi moksi nanga den heidense volken, meki unu e gersi den, dati meki a skrifi ala sma. Yu sabi toch, dus den ala sma e taki abra den Hebreeuwse Israëlieten, want a no ala Hebreeuwse Israëlieten o gersi Hebreeuwse Israëlieten. Yu sabi toch? Who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Yu si? Èn dati na a volk fu Israël. Want na unu wan kan kon baka na a moro hei wan. Unu wan kan bekeer. Unu wan kan dini a moro hei wan. Yu si? So with that, Lord willing, a de wan ratasa, this was edifying to the elect, nanga moro hei wan wani krakti nanga geest, a ben kan bow a geloof op fu den wan san e bribi, yu kon si en fa taki ei, a scripture dya, a tekst dya e taki abra den Hebreeuwse Israëlieten. Yu sabi toch, yu Lord willing, yu kon leri wan sani. So with that, mi o tapu now, mi wani taki brakete Yahweh, brakete Yahweh Shai, brakete Yahweh, brakete Yahweh Shai, kal halal yamla abenawe Yahweh, bahashem Yahweh Shai, bahashem rekakodash shalamat, which means all praises to our Father Yahweh in the name of his only begotten Son Yahweh Shai, in the name of the Holy Spirit of truth, and there is always double honors to my elders and apostles of Great Millstone that do rule well and that taught me this truth, men that are worthy of their double honors, peace and salutations to the hopeful elect, the house of David, the Bayat Dawada. You brethren that are laboring and pushing this word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth. So with that, I want to say shalom.